Bukhuluza ukwazi ukufunda ngokucacileyo isikole esigcina sinika. Chapter 11. Chapter 19, verse 11. 9. Chapter 19. Yes. Verse 11. In Mark 16. Yes. uKristu onguMoyisi. Isihloko sithi uKristu onguMoyisi. Nalibona izulu livulekile. Nalo ihashe elimhlophe. Lobo kuhleli phezu kwalo kusithiwa uthembekile. Unyaniso. Ugwema enze imfazwe ngobulungisa. Amehlo akhe aye enjengelangate lomlilo. Enhloko izizithaba ezininzi. Elegama libhaliwe elingaziwa namnye. Ingenguye. Yena wayethiwe Wambu ngengubo ethiwe nkqu egazini. Igama lakhe kuthiwa nguLizwi likaThixo. Yaye imikhosi esemazulwini imlandela. Ikumahashe amhlophe, ambethe iminene ecikizekileyo, eqaqambileyo, emhlophe. Emlonyeni wakhe kuphuma ikrele elibukhali, ukuze azithi qwaka ngalo iintlambo. Yena uyakuzamusa ngentonga yentsimbi. Yena unyathela isixovulelo sewayini yomsindo neyenqumbo kaThixo uSomandla. Egutyeni yakhe nasethangeni lakhe wayenegama libhaliwe kwathiwa ukumkani kakumkani, inkosi kankosi. Egameni lakho Nkosi Jesu Kristu, umntalondo zonke Nkosi. Thixo Somandla kakho Nkosi, Thixo sonke ngawe. Wena Nkosi siyazi ukuthi izwi lakho Nkosi linguwe. Thixo Nkosi, xa sithe Nkosi sifumana wena Nkosi Jesu Kristu. Siyakubonga Nkosi sivulele egameni lakho Nkosi Jesu Kristu. Amen. Egameni Nkosi Jesu Kristu. Amen. Sibulele Thixo athi asithwale insuku zonke. Asise apho yena athanda khona. Ngoba siyayazi ukuthi inyawo zamakholwa zikhokholwa ngenyawo. Amen. Sithetha ngalo Revelation chapter 19 ukusuka ku-11 to 13. Chapter 19 uzosuka u-19 usuka ku-1 ayothina ku-21. Amen. Njengoba esuka phana yonke la chapter phela ku-21. Okokuqala ukusuka pha ku-1 uyotsho ku-3. Ithi ngayithetha phana ulweyiso ezulwini. Amen. Revelation chapter 19 verse 4 uyotsho ku-9 ithi umsitho wemvana. That is the party. Iphathi yesithathu ilisuka pha ku-11 sizothetha ngayo namhlanje. Ukuyotsho ku-16 yona ithi uKristu ungumyisi. Amen. Then kuzoba khona yokugqibela chapter 19 usuka pha ku-verse 17 uyotsho ku-21 ithi ukubulawa kweentaba zikaKristu. Yonke inkulu engaka but isiveza ndingathi inhlanhlone. Inendawo ezivezayo and lezi ndawo ezivezayo lixesha lesiphelo. Amen. Zizinto apho athe wafika sambonisa enyameni, wafika wazalisa zona ezo ndawo xa besimbonisa enyameni. Amen. Now isihloko sami njengoba sithetha ngalo chapter 19 sithi his name is called the Word of God. Amen. Ithathathwe phaa kula verse 19. Amen. Kuthiwa phana
igama lakhe kuthiwa ngulizwi likaThixo. Amen. Now njengoko siyazi ukuthi uThixo ngumoya. Kodwa uThixo njengobe ngumoya waye wathatha iform. Amen. Ngoba ebe ngumoya ungakho bani amaziyo. Now siva lo ubizwa ngokuba ungulizwi likaThixo. Amen. Now xa ebizwa njalo lona kuyabonakala uba lona ngumuntu. Amen. Kodwa lo muntu ubizwa ngokuba ngulizwi likaThixo. Amen. Ngoba incwadi izasichazela okokuqala ukuthi William Branham uyasichazela ukuthi iBhayibhile yonke ibhalwe in symbols. Amen. Now ispoken word sithi the Corinthians, the book of symbols, paragraph 18. It's great when you got people that you can teach the deep things. Amen. And the Holy Spirit can wipe those great truths and anchor it into a people's hearts. Amen. So they know when they are standing. Amen. Amen. Now, William Branham apa uthi ulungile ukuba when you got people that you can teach them things, the deep things, the Holy Spirit can wire those things through and anchor it into the people's heart. So they know where they are standing. You know, uThixo yona ndayifunayo le ukuthi abantu bazazi baba menjani izwi likaThixo. And izwi likaThixo lisokhe ebantwini ezinhlizweni zabo. Abantu bakheke besakhiwa lelizwi likaThixo. Amen. uThixo ufuna lonke babantu bebe indawo yokuhlala kwakhe ngoba yena ulilizwi likaThixo. Amen. Now this program city, the seed shall not be here with the shark, paragraph 29. The mathematics of the Bible run perfectly. Yes. The mathematics of the Bible runs perfect. Yes. You know, izinto zikaThixo zizinto zihleliweyo ngendlela eyiyo wazimisa uThixo ngelihlobo yena nembewu yakhe bazoyikhetha ngayo. Amen. And zibi order zonke izinto zikaThixo athe wazimisa uThixo. Amen. Now that's why ezothi kwincwadi kaIsaiah 28 verse 13. Athi ngathetha ngoko ke ilizwi likaYehova loba ngumthetho phezu komthetho. Ngumthetho phezu komthetho. Ngummiselo phezu kommiselo. Now ngoba uThixo izinto zimise ngokwe-order yakhe. Order kaThixo ifunyanwa ngabo bangenwe ngumoya kaThixo. Amen. Now uthi intwana apha intwana pha ukuze baye bakhubeke. Amen. Bawe ngomva bophuke. Amen. Bahinteleke babanjiswe. Yes, bonke bayaya izwi likaThixo. Bonke bayaya kwispoken word. Kodwa nawo i-elect zona ziyakwazi umthetho phezu komthetho. Ziyakwazi umkhetho ummiselo phezu kommiselo. Kodwa nawo kukho aba kongoku ngoba kuthiwa intwana apha intwana pha. Nakuthabatha nawo the pastor. Emmiselo nguThixo. Yona enomoya kaThixo. Yona eyaphuma ivela kuThixo. UThixo une-pastors izizezakhe. Yena iyayazi yona njengoba kuthiwa intwana apha intwana pha. Naw yona iyakwazi ukuthatha kwesi spoken word ihlanganise nesiya, idibanise nesiya, kuphume le nto uThixo ayifunayo, kuphume indlela zikaThixo. Kodwa nawo xa umuntu engamiselwanga uyarhintyeleka. Awe kuzo abanjiswe izizwe. Amen. Now xa sibamba phaa verse 7 ku-19 ithi ndabona izulu livulekile nalo ihashe elimhlophe lo uhleli phezu kwalo kusithiwa nguthembekile ngunyaniso ugweba enze imfazwe ngobulungisa. Amen. Now Revelation chapter 19 ayo rapture. Amen.
i-rapture ye-bride of Christ yenzeke ku-Revelation chapter 3. Amen. And now uThixo udilishene nomtshakazi ukusuka ku-Revelation chapter 1 uyotsho ku-Revelation chapter 4. Ku-chapter 4 kulapho kuxhula khona umtshakazi. Kodwa lena yona ifacele that is the prefacing. Revelation chapter 1 verse 7. Amen. And apho khona isibhalo sithi khona nxa behold, he is coming to cloud, and every eye shall see him. Amen. Every eye shall see him, and also will pierce him, and the kingdom of the earth shall will because of him. Even so. So it's nabo bamhlabayo. Amen. Onkamehlayo kumbona. Like the Jews and Gentiles. Amehlo abo bonke baya kumbona. Now, kukweli xesha kanye ka Revelation chapter 19. Not the rapture. I say here your rapture. Amen. This is not the rapture. The rapture happened after Revelation chapter 3. William Branham told us that John was the type of the bride, and he went up after the 3rd chapter. Yes. Amen. Now in Revelation chapter 4, part 3, paragraph 72. Amen. Amen. This Bible said, after William Branham, Revelation chapter 4. The Revelation chapter 4, verse 1. After the church was gone, Yes. the church is gone. After the church is gone, then a door was opened, and we have went through all of that and found that was Christ. Amen. Christ was the door, and the same voice that was talking in the midst of the 7 golden sticks also was the same voice Amen. he heard in heaven say, come up here. Amen. Now John is umtshakazi Yeah. kaThixo njengoko uThixo behamba phakathi kwamabandla asixhenxe. Amen. Ngoba umtshakazi ukhutshwe kumabandla asixhenxe. Amen. Now kuthiwa is the same voice ebithetha ngela xesha yiye ephinde futhi yathi come up even. Ithetha nawo ikwasemazulwini indawo. Amen. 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 Njengoba umtshakazi today now kwi-7 church ages munye umuntu esimuvileyo thina kwibandla laseLaodicea. Amen. Amen. Yi-voice kaWilliam Branham. Amen. Amen. Now nxa sifika nangapha kwamaxesha beyond the curtain of time, Yes. umuntu esimuvileyo phaa efundisa ikwangu the same voice kaWilliam Branham. Amen. Now ichurch into esuka yayenza ithe nawo kweliqala le-7 church ages xa ethetha yakwazi ukummamela. Kodwa naw uthe not now agqibe nge-7 church ages. Now athethe ngapha kwamaxesha ayakwazi ukumrecognize. Yalinda naw voice yimbi. Bafuna ukuva ivoice abangazange bayive. Kodwa the same voice ithetha kwi-7 church ages is the same voice eyathetha before the foundation. Ngapha kwamaxesha. Amen. Ngoba now yonke i-interpretation ye-7 church ages ithe yenziwe isenziwa now yi-voice yendoda ekuthiwa nguWilliam Branham. Amen. After the 7 church ages William Branham wancipha. Kodwa now lo ebelindiwe yanguye nawo othabatha indawo. Ngoba uWilliam Branham unento ayithethayo uyithetha ena-54 uthi andizufa ndingampointanga. Amen. Uthi ngayithetha andizude ndife phezu komhlaba engafikanga ndimpointe. Today sithetha nguWilliam Branham waswelekayo. Yes. Amen. Wasweleka uWilliam Branham. Amen. Now the question, uWilliam Branham wampointe uKristu. If sithi now uWilliam Branham wampointe uKristu, ingaba simbonile ukufika kwakhe. Amen. Ngoba now uyamva umkhonzi kaThixo uthi ngayithetha xa the wafika uyaxuba. Amen. Xa the wafika thina sawufana naye. Now
ifana nenye into engenye into enye. Kodwa le nto funeka ibe yinto esondeleyo emntwini. Ibe sisihlobo kunye nomntu. Amen. Then now sitshintshwe ngokwemvelo sifane kunye naye. Amen. Now, after the 7 church ages was gone, then the door was open, and we have went through all of that and found that was Christ. Christ was the door, and the same voice that was talking in the midst of the 7 church ages, in the midst of the golden candlestick, also was the same voice in the heaven saying, "Come up here." John went up, and it represented the church going in the rapture. Amen. John went up in the spirit. Amen. Now, utu John immediately, he was took away into heaven and foresaw all the things that God promised, and said to the disciples, "What is it to you if ye tarry till I come?" Amen. In the Revelation of Jesus Christ, it's paragraph 26. Amen. Now, the Revelation, the first 3 chapters, deals with church. Amen. The Gentile church. Then the church disappeared. We see it no more until the end time of Revelation. Amen. 1 to 3 is the church. Amen. Revelation 4 to 19 is Israel, the nation. And 19 to 22 is both Gentiles and the Jews. Amen. Now, after Uthixo division in the 7 church ages, the interpretation of the 7 church ages is the rapture of the church. Amen. Amen. Now, siyafumanisa kumatwini asixhenxe ukuthi amatwini amane okuqala uThixo bedilishana ne-Gentiles. After egqibile uThixo u-interpreta itwina lesine, the 4th seal. Now uyasixelela as a bride ukuthi now imvani yasuka. Amen. Kwisitulo songqengqezelo. Akusekho ngokulanto osprinkling kwi-7 church ages. Ayinakungqengqezela ngegazi now. Uyasuka yokuclaima now. Amen. Eyakhe itrone yakhe isemntwini. Now phezu komhlaba kuvela umuntu. Now unyana ka-Adam. Indoda evukileyo ekwisimo sikaThixo lowa u-Adam waseGenesis. Ndithetha ngoGenesis 1 verse 26. Nakuvela umuntu onalanto kaGenesis 1 verse 26. Yena uthi ngayivela abe egqibile uWilliam Branham nge-church ye-Gentiles. Uvela yena ejongise kwicala lamaJuda. Amen. Now sibe netwina lesihlanu, itwina lesithandathu ibe litwina lesixhenxe. Amathathu lamatwina akananto yokwenza ne-Gentile church. Amen. Now, yintlangulo yebandla lakwaJuda. Amen. Ibe yi-persecution eyenziwa lihlabathi ngakuThixo. Ibe luklino lomhlaba, ibe kuvela kwengangalala. Now ngandisithi ukuvela kwengangalala angithethi angento enzeke esibhakabhakeni. Kodwa ukuvela koThixo senyameni. Physical. Physical. Now, William Branham said, the 4th mystery, after William Branham ebethethe nango ukuthi na, Revelation
19, Revelation 4, ukusuka kofethu ku-19, udilishwa namaJuda. Now, the fourth mystery, is this the sign of the ends? In paragraph 248. The fourth mystery of the first mystery of the New Testament church as the body, compound of both Jews and Gentiles. Amen. That was the first mystery. Amen. So, now the fourth mystery. Uthi na. Amen. Lo mthunywa okanye le ndoda izovela emva kwalamatshina amane. Yona iyakuvela ihlanganisa amaJuda. Ibandla lamaJuda kuyo. Njengoba ibandla le-Gentiles likuyo. Naw ihlangane kunye nabo. Babe lapha kuyo bobabini. Amen. Naw lo nto isiba yimfihlelo yesine leyo. Into efihliweyo, ifihlwe kumgangatho wesine okanye ivezwa kwezi mysteries azibalayo yona yeyesine yona. Yilo kuhlanganiswa kwebandla lamaJuda nebandla lomthakazi wenhlaka. Now mamela uthi kuverse 13, yena wayethiwe uhambo ngengubo ethiwe nkxu egazini. Now xa into ethe nkxu egazini yaze yombathiswa, ligazi likabani? Ithetha ukuthini lo nto? Yena wayethiwe uhambo ngengubo ethiwe nkxu egazini. Igama lakhe kuthiwa ngulizwi likaThixo. Now, listen, God is a spirit. Amen. Now, William Branham uthi kwisipokane sithi my commission, paragraph 40. Now, I'm just your brother by grace of God. Amen. But when the angel of the Lord moves down, it becomes then a voice of God. Amen. To you. Amen. Amen. Maybe if I offend you by saying that, forgive me. But I felt that mighty being resented. But I am God's voice to you. Amen. Igama lakhe Amen. kuyothiwa ngulizwi likaThixo. Amen. Le ndoda ivele isithi kuwe mhlawumbi loo nto ingakofela. But I say sorry about that. But I'm the voice. I'm the voice of God to you. Amen. Now, the voice of God is God. Amen. Now, when the voice of God dwells in you fully, you are God. Amen. Amen. I felt bad about it the first time, but it repeated it. I'm God's voice to you. Amen. He is God's voice to us. Yes. His name is called the Word of God. Amen. John chapter 1 verse 48. Nathanael said unto him, whence knowest thou me? Undazini na Nkosi? Jesus answered and said unto him, before Philip called thee, when thou wast under the fig tree, I saw thee. William said, there it is. When he comes, that
when he comes, that word will come against all nations Amen. and all men, and none will be able to stand against it. It will reveal what was in every heart, Amen. as he did with Nathaniel. Nangendlela yenza ngayo uNathaniel, ngayevela lo ubizwayo uba Son of God, voice of God. Uthi nakuthetha izwi likaThixo lirivile kwanto esenhliziyweni yomntu. Amen. Lirivile kwanto into kwi-nations. Amen. Ngoba izwi lakhe lizwi likaThixo. UThixo angathi nyama. It will make known the secret works of every man. Yes. And why he did them. It will divine a son. Now, the Bible says, emlonyeni wakhe kwaphuma ikrele elibukhali ukuze azithi kwaka ngalo intlalo. William Branham said, the hardest impenitent heart will be judged. The works will be judged. The motive will be judged. There won't be any respect before God. In the spoken word, the fifth seal said, he will pull no punches for no man. The word of God is a person. Amen. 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 Now, this spoken word is contending for the faith. Yes. To know God Amen. is to know a person. You reject a person, you reject God. Amen. Amen. Yabona indoda eyenza umbani yathatha ngendlela izwi likaThixo lihamba ngayo. Now, isystem yohamba kombani, isystem uThixo enza ngayo. Yes. Iba nguYehova iphakathi elikhulu, ibe yiprofet, ibe ngupastor, then ibe libandla. Yes. Yes. Iba yi-power station, Okay. ibe yi-danger. Yeah. Amen. Amen. Then abe yi-box, then ibandla lifumane light. Awukwazi uthatha i-cable uhambe uye fire station ufike uconnect iglobe yakho yakutshela kuloo ndawo. Amen. Amen. Now, abantu abaninzi bazamile ukuzithathela ilizwi ngehlobo zibhalwe ngale zipakanelo kwi-prophet, but iiglobe zabo zatshela kuloo ndawo. Uthabatha the pastor evela kuYehova inikhanyazele inike understanding kaThixo one by one. Now you reject a person, you reject God. Amen. But to know God is to know a person. William Branham said so. Amen. Amen. Now, how many believers they reject William Branham as Christ? They waiting for another Christ. To know God is to know a person. Christ himself, and to know him is life. Not to know your textbook. Not to know your book, not to know your Bible, not to know your spoken word, but to know the person. Now the person kumele kube umuntu. Amen. As spoken word kudala usitha. I-order kaThixo kuba phezu kwebandla kubekho the angel of the church. Indoda ebizwa yipastor, indoda ordained. No, William Branham ndidla ngoyithetha uthi kubhetere ngento okwenza lento kuthiwa isurgery ukhakho ndenziwe ngudoktor omdala ekudala khona kunokwenziwa ngudoktor omtsha. Ngoba udoktor omtsha akanayo experience. Amen. Now, to know God is to know the person. There won't be any respect before God, but all will be judged by the way. Amen.
No one escaped it. Amen. These who had and would know, listen, will be judged by what they had. Yes. Amen. Yes. Sorry man, dine noise enkulu. Yes. Yes. Bendize ngamaphiko amabini ukhozi. Yes. Ola noise. Yes. Lapha ngaphakathi. There won't be a mystery left Amen. from all the ages. Yes. We will already understand the history. Amen. So, le ndoda ibizwa ngokuba nguZibathixo yiyo sinike i-interpretation Amen. ye-7 church ages. Amen. Amen. Yathi sokugqiba usinikise i-interpretation ye-7 church ages yasimisa istarter. Yeah. Amen. Ebesikholapsile yasimisa se-upright. Amen. Khona ukuze the capping stone. Yes. Yes. Amen. Now the capping stone, you know, that was the symbol. Amen. Now, ngumbonakalaliso wento uThixo beyizile le. Amen. Ngamanye amazwi, ngumzekelo wento uThixo beyizisile. Kodwa the real thing yenzeka phakathi enhlizweni yomntu. Amen. Now that capping stone is not just a stone efuneka ithi zinzi phezu kwenhliziyo yakho, but ngamazwi kaThixo avele ezulwini awuyenye teaching now engenye. Amen. That's why William Branham athi sikwenye into ngoku. Amen. Ngoba now la teaching now ekugubhulula itheophany yakho izise kuwe wena ube connected netheophany yakho ube kwezasemazulwini indawo ngokulapha. Amen. Ube ngwamazulu. Amen. But do you know that he is revealing the heart secret of man and woman in this age Amen. in which we are living? Who else could reveal the secret of the heart but the Word himself? Amen. Now William Branham umile Yes. uyathetha urivila ntoni inhliziyo zethu, urivila ntoni inhliziyo zethu. Now yena ngokunto kwakhe ngenature yomntu okanye ngegift yobuprofeta akangeke akwazi, but the word is God. Yena ubizwe yena uba ungulizwi likaThixo ngoba the word is there. Now uThixo lo ureveal secrets but ngomntu ozalwa nguEla noCharles. Hey. Amen. His name is called the Word of God. It is the same spirit that was in Jesus. William Branham said so. It is the same spirit that was in Jesus. UJesus ulindwe. Abantu balinda uJesus anongena ezinengqondo. Amen. Nonengube maroon. It is the same Christ, it is the same spirit that was in Jesus, the way that is present again in the church in this last age. Now, ingula moya umnye lukhoyo ngoku wayekhona kuJesus imenza bengubani lo? The same Jesus. Amen. The same Jesus in different body. It was the same, the way it is represented again in the church in the last age as the sign trying to hide the people off from judgment. Amen. For they that will reject the word Yes. are now already judged. Yes. Crucified him afresh. William Branham said,
was in Jesus, the word is present. Sorry. Yes. The same word that was in Jesus, the same spirit that was in Jesus, Yes. the word is present again in the church in the last age. Amen. Amen. Jesus was the lamb Yes. that was slain in Calvary. Yes. Yes. And the lamb was slain in Calvary. In Revelation chapter 5, verse 6, we saw another one, another lamb that was not slain. Yes. The Bible said, stood a lamb as it had been slain. Yes. And he came and took the book out of hands, took the book out of right hand of him that sat upon the throne. Amen. Verse 13. Yena wathiwa uwambo. Yes. Ndifuna uzibambe ukhonisisa ivele. Eh. Yena wathiwa uwambo ngengubo ethwe nqu egazini. Amen. Now, Amen. imvana yakhela eCalvary. Yes. If you are ku Revelation chapter 5, verse 6, kukho lo uhlele etronini. Eh. Yona imvana engathi xheliwe. Eh. Iyothatha. Eh. Ene. Iyothatha incwadi kwisandla sokunene salo uhlele etronini. Yes. Ithi iBhayibheli yona lemvana ingathi xheliwe. Amen. Ayixhelwanga. Kodwa ingathi ixheliwe. So, mamela wena. Now, Revelation chapter 19, sibona umuntu obizwa ngokuba ngulizwi likaThixo. Uthiwe uhambo ngengubo ethwe nqu egazini. Wabizwa ngegama lenkosi. Wabizwa ukuba ngulizwi likaThixo. Nxa esiya, amen, Amen. kuyohlangula amaJuda, uya enengubo ethwe nqu egazini. Akahambi yedwa. Amen. Kodwa uhamba, amen, nabo bambethe ingubo zelinene ezicikezekileyo. The bride of Christ. Amen. Amen. Now, jonga. Igazi lenkaThixo Eh. lwabethelwe leCalvary. Ngoba incwadi ye-Acts chapter 20 verse 28 Eh. uthi ngayithetha pha verse 28, zilumkeleni ngoko nawo wonke umhlambi othe umoya oyingcwele wanimisa ukuba ngabaveleli bawo. Yes. Ukuba nilaluse ibandla likaThixo owazizuzelayo ngelile lakhe igazi. uThixo ayingomntu physical. uThixo ungumoya. Na uThixo wazenzela umzimba ongenjanga nami, njengami nawe. Thina sizelwe thina ngehlobo lesex, but yena zangazalwe ngala hlobo. Na kwenziwa umuntu onegazi likaThixo. Labizwa ukuba ligazi likaThixo. Watsho yena ngokunokwakhe ukuba walifela ngelili lakhe igazi. Now igazi lakhe laze latyakathwa eCalvary. Yena uThixo unguThixo owatyakatywayo. Wazenzela umzimba wambiza ukuba nguYesu. Amen. NguThixo ezenzele umzimba. Now la mzimba na kuthiwa imonument kwindawo zasemazulwini indawo. Kodwa uThixo wayesenza lento kuthiwa yi-substitution. Ngoba uThixo yena zange awe. Akanayo imvelo yokuwa kuye. uThixo kangeka nzisono. Amen.
Kodwa na uThixo ngenxa yokuba uAdam wawa. Kodwa uThixo weza ngelelakhe igazi khona ukuze nawo azoma kwindawo kaAdam. Now uYesu nguThixo etyakatyiwe. Khona ukuze azobuyisela uAdam endaweni yakhe. Kodwa uAdam khona ukuze ame njengoThixo ofanelekileyo. Kumele uba ingubo yombathiweyo ithiwe wambu iquzwe egazini likaThixo. Khona ukuze uThixo xa ejonga uAdam ajonge egazini lakhe ngoba ligazi lakhe lodwa lamkelekayo kuThixo. uThixo samkela thina ngokuba asijonge egazini lakhe. Na ukuthi ukujonga brother akujonge ngegazi lakhe ngoba igazi lakhe lilo lingcwele elikwenze wena wabangcwele. Yilo ndibuze ezulwini ukuthi na ngubani na ufanelekileyo ukuyivula nayo incwadi kungafunyanwa nomnye ezulwini, kungafumani nomnye emhlabeni, kungafunyanwa nomnye underworld. Nakunyanzeleka umna kuvela imvana engathi ikheliwe. Ingathi ikheliwe njani? Ngoba yambathiswe ngegazi lenkosi Yesu Thixo. Amen. Ngoba igazi lenkosi lilo elamkelekileyo kuThixo. Khosi ukuze uThixo lemvana ayithathe ayibeke esifubeni sakhe ibe yamkelekileyo, kumele uba lemvana ibe rhaphilile ligazi. Thina samkele ngegazi, samkelwe ngenxa yegazi lenkosi. Amen. Uthi uWilliam Brown wathetha thina siligazi lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Amen. Now, amen. Yena wayithwe uhambo ngengube ethwe nkqu egazini. Nokudala amajuda into awayenza babuye kuthi nxa yonile ukhona ayisenziwa khona babuye kuthatha ivukuthu elimhlophe. Amen. Libe kwapha phezulu kwesibingelelo. Uthathwe elinye eli-perfect, alinazishungu zamini, alinablue eye. Uthathwe ali-perfect. Amen. Uthathwe eli libekwe apha. Now kuhlinzwe eliya elihlinzelwa phezu kweli. Amen. Limhlophe. Njengoba limhlophe nje ivukuthu lithi nakuwe ligazi leleli libethe libe bomvu. Sekuba umbingelelo alithatha alisusa apha esibingelelweni aphume ngaphandle kweminqubo aliyeke lihambe lijikeleza isiqele elahobe. Amen. Alolimalanga elahobe, alikho wounded, kodwa linegazi apha kule elahobe li-wounded. Lithi la uliphaphazela elahobe uthi xa ulijonga ucinga fama li-wounded, kodwa likho wounded but lithwele igazi lehobe li-wounded. Amen. Wenza loo nto uWilliam Branham. Amen. Uye wathwala igazi lemvana yakhe leCalvary. Now listen here. Now ihlabathi lenziwe ngeekontinent eziyi-7. Did you know Jesus? Do you know William Branham? Wathi nanxa ithwele igazi lenkosi yethu enguYesu Kristu wajikeleza ihlabathi for 7 times esprinklisa igazi. Amen. Phezu komtshakazi igazi lenkosi yethu enguYesu Kristu khona ukuze igazi lenkosi yethu enguYesu Kristu umtshakazi amkeleke. Amen. kuThixo ngegazi lethu lasprinklisa for 7 times. Ngoba wajikeleza for 7 times ejikeleza. Amen. Iikontinent eziyi-7 ngoba ihlabathi lakhiwe ngeekontinent eziyi-7. Amen. Now, in Revelation chapter 5, John saw a strong angel proclaim with a loud voice the question, who is worthy to open the book and to loose the seals thereof? The Bible says no man. Amen. Now in verse 7, stood the Lamb as it had been slain, having 7 horns and 7 eyes, which are the 7 Spirits of God, sent forth to all the earth. Amen. And verse 7, he came and stood and took the book
out of the right hand of him that sat upon the throne. Amen. Where is the throne? Now, Saul that in prison now, paragraph 152. And the Lamb died for the purpose. Amen. And then, when the last name on the book was redeemed, the Lamb came forth and took the book. Amen. Now William Branham said, I'm the one that did it. Amen. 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 Nguye Yeah. lemvani ngathi xheliwe. Nguye lo wambathiswayo ngegazi lenkosi ethu Jesu Kristu. Amen. Khona ukuze nafaneleke. Amen. Now, spoken of the breed between the seven seals and the 7 church ages, paragraph 251. Now, but how this sevenfold book of seal of redemption? But now, in this sevenfold book of seal of redemption, that the Lamb took within himself. Amen. Amen. Now, ithrone uyabonakala yayikuye. Yes. Kuba incwadi ithathathwe isuka kuye. Amen. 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 Now, kwisibonelo sithi eKufisile 148. The prophet tells us that there's a seventh seal in symbol form. There's a seventh seal in a reality form. Yes. Not but sine seals as 14. No. But these seven seals, these seals as 7. Yes. Zityhilwe eBhayibhelini in symbol form. Yes. But William Branham ufika kwakhe wazityhila in a reality form. Yes. Amen. Now le nto iseBhayibhelini uye wasinika i-interpretation yento eyenzekayo eyithabathele eBhayibhelini. Yes. Ngoba now uzova kuthethwa nge-7 thunders awathi uJohn wafuna ukubhala ngazo. But yena nxa isinika i-interpretation usinika ngento eyenzeka ngoku. Ngento eyenziwa nguye ngoku eyenzeka kuye. But amehlo ethu thina sisewajongise kwi-symbol. But yena siza ne-reality. And notice the first seal opened. When it was opened, in symbol form, it thundered. So, ziba thundered, iba zindudumo, wasenzeka kwintoni? Kwi-symbol form. Amen. Now, what about it open in your reality form? Amen. Kulapho khona ibandla liyafikela phambi kakhona. Ngoba nxa zenzeka in your reality form, ibandla khange lazima. Now, the seals in the Bible is written in symbol form. Yes. When the 7th seal opened in symbol form, there was a blast of thunders. Amen. Don't you think when the 7 seals open in a reality form, they go in the same way? Like symbols. Amen. Like symbols form. Now William Branham revealed things that was in the symbol form to a reality form. Now in Revelation chapter 5, it's symbolic language. The symbolic language. Yes. God is a spirit. He is no physical being. Yes. God akanawo umzimba ongowomuntu. Amen. The Lamb took the book within. Amen. Why? God was in him. Amen. Inside him. Amen. Amen. Now, Mama, standing in the gap, I saw the seventh angel in a form of a pyramid that swooped down and picked me up. And I was brought
to east to open the seals for God. William Branham is the one who opened the seals. But William Branham, he was the tabernacle of the one who opened the seals. The one who opened the seals is God in William Branham. Yes. Amen. Is this the sign of the end? Paragraph 251. The seventh mystery is of God, even Christ as the incarnate fullness of Godhead in body, in whom all divine wisdom and godliness is restored to a man. Amen. Spoken is why? The same thing that he did here last night. Yes. The same thing that he did here last night. God Elohim manifest in the person Amen. of the Holy Ghost. Amen. Amen. And in the church. Now, trying to do God a service without being his will. 147, 174, 174. Today is standing among us in the person of the Holy Ghost, Amen. manifesting himself more and more, coming into his church, making himself known. That is God in William Branham. Today, William Branham said, person of the Holy Ghost is the church, person of the Holy Ghost in his church. Oh my, why? In order to send a millions miles in the sky without shouting and praising of his glory. Now, xa uThixo ethe umoya wakhe wathabatha ifomu yomntu, lo mntu by person of the Holy Ghost. Amen. To know God is to know the person. Amen. And spoken city, we will see Jesus. 219, 291. He is God's Son, died for you. He is here tonight Amen. in the person of the Holy Ghost. He is still Jesus Christ in person of the Holy Ghost, which is Christ in the spirit form. Now we don't know ukhazile bandla. Amen. Ukhazile bandla kuba now uJesus ulapha namhlanje. The spirit is in the form of the spirit. But ibandla lipick up into enjalo. Sibone sithi Jehovah Jireh 174. They are okay. When in umahluko between the appearance and the coming. The appearance of Christ and the coming of Christ. There's a two different things altogether: the appearance and the coming of the Lord. Amen. Now listen. He is appeared now, working with us in the form of the Holy Spirit. Amen. Making it just perfect, the church it has to. Amen. Now there's the appearance of Jesus Christ. Yes. Healing, Yes. discernment. When I never praying card, that is appearance of Jesus. But there's a difference between appearance and the coming of Jesus Christ. Now, ibandla, the bride, isuke yabambeka kwi-appearance, yakuma coming of the Lord. But there's a difference between the appearance and the coming of the Lord. Amen. Amen. Now, in Ephesians chapter 4, verse 11, you miss the appearance, but it is not the coming of the Lord. Amen. He said, and he gave us some apostle, some prophet, some evangelist, some apostle,
and teachers. For the perfection of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Verse 13. Until we all come in the unity of faith and of knowledge of the Son of God. Amen. Unto perfect man, unto measure of the stature of the fullness of Christ. Amen. So ezi gift zabekwa khona ukuze zibonakalisa the appearance of God. You see, zona zibekwe zisebenza kwi-7 church ages. Now until kunqana uThixo egqibile ukusinika ingcaciso nge-7 church ages. Now until uphela pha ngoba igama elithi until lixesha. Now uThixo yakawasexesheni, and aba baku-7 church ages kumele baphume exesheni baye kunaphakade nguye. Now akusasebenza icacisa njani i-gift yompostile, i-gift ye-evangelist, i-gift ye-teacher, zonke eza gift ekade zisebenza through the 7 church ages zisebenza until. Then ngapha kwamaxesha nguye nomthakazi. Even the gift of the major prophet ayisena nto yokwenza ngoku. That is Christ and the church. Amen. Now that was the upper room. You see, that was the bedroom. Amen. So zonke zilibekade zisenziwa ngoba kusakhiwa indlu kaThixo. Now zona ngoku kumele ngoku zinciphe. Okay. Amen. I-gift uzalwa nayo. Uzalwa uyi-apostoli okanye uyi-teacher. uThixo uthule mranam, he is not an Indian giver. I-Indian give yayithatha into once ungayisebenzisa yequpha. Now uThixo nguThixo sovereign. Now as a gift lamadoda neza gift aye afundiswe now the teaching of the upper room, the teaching of the capping stone. So zincedisane ne-gift ephi ekwimeseni. No, listen here. Ibani into eshekayo. That was the angel of the church. Yena axele ebandleni ukuthi na ibandla li-sovereign, the angel of the church. Mamelani yena. Amen. Yena uyakunisa through. Amen. Yena, he is the angel of the church. The angel of the church is God. Amen. Now, nguye uthi ule mramla ethetha ngendoda ekuthiwa the pastor of that church. The pastor of the church, Brother Neville. Uthi ayinanto yokwenza nami into efundiswa Neville, the pastor. Between yena nebanga. Amen. Noba ngafundisa now imfundiso Jesus only yeyakhe nebanga, because he is the angel of the church. Amen. So as gift the fivefold ministry. Amen. Zihamba ngoba zanikezelwa khona ukuze na zakhe umzimba. But not inhloko. Inhloko ayakhiwa zizo ngoba inhloko iyelawula. Amen.
So zona kumele zingazifika kwinhloko uba zithe zawela zayofika kwinhloko zifike zisabuka. Amen. Amen. Wonderful. Amen. Now, for the perfection of the saints, till we all come Yes. in the unit of the faith, Yes. unto a measure of the stature of the fullness of Christ. Amen. Now, the stature of the fullness of Christ, that was a capping stone. Amen. And phana akudilishwana ngendlela ekudilishwana ngayo nendlela ebedilishwana ngayo ne-7 Amen. Amen. phana kubakho imfundiso eyaphana akunqenqezela ungqenqezelo beqhubeka 7 church ages. Apha he was the son of God. Amen. He was the son of man, but phana he is the son of David, Amen. the king. Amen. Phana ungukumkani kakumkani, Amen. uyinkosi kankosi. Amen. He's the son of David, etroneni yakhe. Njengoba evelile phana, uvela itrone yakhe isitha ukhumlilo. Naw intyatyambi bikathi ingavezi ibomi, yavelisa ubomi ngoba yena ububomi. Amen. Amen. There's a great big difference in the sign of Jesus' appearance and the Jesus coming, the second coming of Jesus. He is appearing in his people. His spirit worked among them, proving that it's him with them, together with them, ready to rapture. Amen. Now, the coming of the Lord, the coming of the Lord is when the capping stone came. Amen. Amen. When Christ came to receive the church. The church will have the ministry. Amen. Yes. Because what will Yes. uthi ndikhanene ne-centerpole of God's will. Amen. Now the bride is out of centerpole of God's will. Amen. Amen. Now, akuzungena lo ngiyakhe igift ungene lo ngiyakhe igift phela sothatha omnye ngapha phela sothatha omnye ngapha omnye afika afundise le omnye afika afundise le yonke loo nto leyo siyishiya kwi-7 church age. Omnye uzana gift omnye azana gift but phana nguye. Listen, uthi ngayithetha kule ndawo, the coming of the Lord is when the capping stone came. When Christ came to receive the church, the church will have the ministry. Just exactly like that. The thought of grace will arise in the whole thing, then go to coming of the capping stone. Our God is still God. He'll receive his secret to his servant. I spoke of an angel that turned his back to the tent and had his back to the tent and said what Sarah was thinking about inside the tent. Now, kunqa uThixo ayifikile embethinyama wafika dizena uSara. That was God. Abraham ehleli phansi komthombo oak wabona ibhola yomlilo isihla yafika yasplita kathathu yathi nxa ibetha phansi yathola umzimba womuntu waza inguThixo ibhola yomlilo yafika yathola umzimba yonke yeza yangathi yadlula. uAbraham kuthiwa wayehleli phansi komthombo oak eyibukele lana na wathi wakuphakama kuthiwa wagidima waya kuye wafika wathi inkosi yami wambongoza uba ngathi angahlala naye. Amen. Now, that was God. Now William Branham says ukuthi na laa nto yenzeka uAbraham izaphinda yenzeke kulena kwesi sigaba. Kuyophinda kubekho nawo uMelchizedek again. That's why in the message I said, who is this
I got who is that Melchizedek? But who is this Melchizedek? Why teta go Melchizedek okumzimba ozalwa nguEla. Amen. Now, what did I tell? I predict that angel is here now. That angel was there. And the Holy Ghost, the same pillar of fire, the same one that was in Christ, that pillar of fire that led the children of Israel is here. Is here. Amen. The pillar of fire was made flesh dwell among us. He came from God and going to God. Amen. Amen. He is here. He is here tonight, proving by his church. Now let me clearly make this unknown. I am not the person. I am a servant. I am not that person. I am a servant to that person. Amen. I can't realize I'm the servant to that person. Now it shows it shows ukuthi na umuntu ayemile behind the pulpit aseJefferson. Ngumdali wezulu nehlabathi. Umenzi wobubi nobumnyama. Amen. Lo uzithayo kwabo bangamaziyo. Kodwa lo uzithilayo kwibride yakhe. Amen. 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 Uthi ngayitshela kwincwadi kaIsaiah chapter 45. Ndithi ndakubhinqa nisuke ningandazi. Amen. Now he was God. Now we spoke about the city. Okay. His name is called the Word of God. Verse 15. Emlonyeni wakhe kuphuma ihlele elibukhayo. Now, William Branham, to receive Christ is to receive a person. Ukhona Peter Hoffman. Ingqeqo zabantu zilindele uba kuzovungena la ngamna. Umlungu ovele ezulwini. But Jesus nguye. Now William Branham, to receive Christ is to receive a person. Amen. Now, receive him is life. Look away to Jesus. That I will never die, what he said. And I will never die with the old age. Yet, at the 54 years old, I will never die with old age until he is here. Amen. Until I point him. Amen. Now William Branham wafa no. Umbuzo. Ingaba uboniwe. Ingaba William Branham wayiphazama. If sit now akazange ampoint uyobuthikula iqobo. iBhayibheli lithi uThixo akamntu ukuba kamamanga. Now uWilliam Branham uyipointile imvana. Now the second coming of God is over. Amen. The second coming of God iyenzeka. But abantu abambonayo. Amen. Now William Branham, the same William Branham, uthi usibonile nesithi the rapture ngo-142. Uthi like that, it's tremendous. When we see God came from heaven and stand before the group of men. Stand here, declare himself just as he ever did. And verse 14. Yaye imikhosi esemazulwini imlandela ikumahashe amhlophe. Amen. Bambethe ilineni emhlophe. Emlonyeni wakhe kuphuma ikrele. Amen. Now 1963
28th of January 1968, there was a coming of the angel. Uninzi labona ilifu, but ngathi so a prophet. Now, yabona i-angel ezi-7. Eza angel zivelayo pha. Uthi A1 pha kuze ecala langaseleft, he was noted to him and he flew to him. Now, eza angel zivela nabantu bazo. Konke kusuka kwi-first age kuyotha kwi-7 church age. Bonke abantu ababekhona phana itheophany zabo zehla on that day. Amen. Now William kunesimanga sokuthi na la picture njengoko yafotwayo ya examine i-FBI eyaziwayo eMelika uMr George Lancey wayifumanisa uba yi-supernatural ayonto nje. Now yathathwa la picture amen yakhonywa enkonzweni ngendlela ekhonywe ngayo i-deacons sayikhomya upside down. Yenzeka u-1963 ngoFebruary uWilliam Branham wayiyeka ngaxesha upside down. Wayazi uba next year amen ndiza kulazisa ibandla. Nango-1964 xa ishumayela isibhakane sithi is the rising of the sun, the rising of the sun. Now uthi thenishana ipicture amen athenishana ipicture athi mbiyelowa nambona amehlo akhe amen. That picture sithi abathatha ipicture kaWilfmeyer sayithi gqugqu phaa kodwa phana ayiyo la picture kaWilfmeyer. Amehlo la picture nomlomo la picture sithi abafake ipicture ecacileyo kaWilfmeyer kodwa yena uyakuza amen uyakuza yena ngeyashe limhlophe elandelwa ngabona banengubo ezicikizekileyo. Now uRevelation mamela ndimxelele uRevelation chapter 19 now is fulfilled. Wazaliseka ngo-1963 akukuvela umtshakazi kunye nani mamela ngayevela phana akavele siza kumtshakazi. Now ndingeza njani kumtshakazi wami enami yiyo loo nto baye bayi-understand i-communion mhla badibana nayo ngoba imessage yokugqibela that was a communion. Bayi-understand i-communion uba hayi mani i-communion ayiyo lenziwa ngekahloba zenkonzweni le yecawa yiyo and bafumana another understanding. Now ngayevela phana ngo-1963 akaveli na esiza kumtshakazi uvele siya kumajuda. La picture ivele kusoka ibujonge ngase-west uvele kusoka ibujonge ngase-east ngoba the Jews ziphi zingase-east. Umtshakazi he's done with. And ugqibile lo mtshakazi. And now isibhakanelo sithi COD answering questions and answers with 388. Abraham saw him when he stepped down in the human flesh. William Branham said, usibhakanelo sithi is this the rising of the sun? Look the picture. It's our Lord up there. Our Christ. Now, uthi yena anduzufa engafikanga. Kodwa la ndinika umtshakazi the assignment. Amen. Uba nxa ezile yena esepicture yena emphasizile into ubana to receive God is to receive a person. We have who is that person? That Melchizedek. Amen. Ngoba now ukwamkela uThixo ukwamkela picture. Kodwa the picture isinika ntoni? Imfundiso. Now the picture uhamba basikhangele now the Melchizedek. Amen. Ngokulapha ngoku. Amen. Now when William Branham showed the picture of the cloud, he said, it's our Lord up there.
the coming cloud. The coming in cloud of glory. In Future Hope, paragraph 476. There was the raptured church. Then represented there was then that was asleep represented there. So ukuvela kwalo elalif kwakukho abaphilayo babe represented. Yes. Nabo abafileyo ezinye church ages, they was represented there. Yimizimba yabo phansi komhlaba, the 16 elements. Kodwa bona baza kunye naye. Bazaliseke incwadi kaMathesalonika 4. Kuba inkosi ngokunokwayo iyakuza kunye nabo. Amen. Amen. Now, represented there in the city of the top of the mountain. Yes. There was Moses, that dead had been raised up. There was Elijah, the rapture, Yes. was still alive. And they was both represented Yes. on this holy mountain, Yes. the mountain of sunset, Amen. not the mountain of Sinai, No. not the mountain of transfiguration, but the mountain of sunset. Amen. Now, in the 7th week of Daniel, paragraph 55, during this time Yes. that we are in now, all this take place. Listen what William Branham, he said. Now, during the time we are living now, all this take place. It's Jewish time now. My man, ushumayela Jeffersonville, ushumayela kugcwele inyambalala ye-Gentiles. It's Jewish time. And nothing to do with church at all. No. No. Why? Inhlanga uThixo ugqibile ngazo. Yona nofundisi bamekule ndawo. Uthi church qinisekani. Anibonise ba ihlabathi ngoku selizoveza ngoku elinye ihlabathi. Ngoba eli ifana ngokunento echachambayo ezoveza enye into engaphakathi. Now William Branham ngela xesha ebechaza ngelo xesha after 1963, that was a Jewish time. Amen. He's done about the Gentile church. Now William Branham said, I saw a mighty angel come down. Revelation chapter 5. I saw another mighty angel came down from heaven, clothed with cloud, and a rainbow upon his head. Paragraph 30. If you notice, that's Christ. He in the Old Testament called the angel of the covenant, and he is directly coming to the Jews now, for the church is finished. Amen. But if you notice, in church, ayikwazi ukuzibona uba kumaxa kuma lithini ixesha kumaxa kundawo. Amen. Ibhizinesi gift. Amen. Zakwi-7 church ages. But today, I said, even lexesha le-bride, I saw lexesha le-church le-Gentiles, lexesha le-Jews. Amen. Now, this is revealing of Jesus Christ, page 44. After the baptism, woman. Now, after that baptism, woman spoke in tongues. The Holy Spirit gave the interpretation. Said, within 3 months there will be a spirit of Moses and Christ, Moses and Elijah.
and Christ ministering in this tabernacle. So kungafika that spirit of Moses and the spirit of Christ and the spirit of Elijah and the spirit of Christ, 3 in 1. It shows ukuthi eneni mnyana uThixo udibile ngebandla. Ibandla leyo raptured. Amen. So kungakho the gift of Moses. Amajuda umuntu athi amamkele ngegift kaMoses. Ngoba uMoses noEliya ngumprofeti wabo. So athi wona kusiphakanwe uLemran mayechaza nona uba yena ifuzile kuthi esiza negift kaMoses siyakumamkela the gift of Messiah, because the gift of Messiah is a gift of Moses. Amen. That's why Moses wathi ba uthixo uyakuvelisa umprofeti onjengami kanje. Amen. Now that the spirit of Christ ministering in this tabernacle, at William Brandt, there it happened perfect. No, perfect. So ilibeke ibandla. Now, Feast of Trumpet, paragraph 291. The seventh church messenger. The seventh trumpet messenger is all prophet. Kumathina asiqhele. Kuthi is 7 seals. Kumajuda is 7 trumpets. Now, William Branham uthi is 7 trumpets zezamajuda. So electrical ugqibile. So kufuneka umbathe another spirit for our of manamaju. Now uthi the seven church messenger, the seven trumpet messenger is all prophet. Injected is the 44,000. 144,000. Now the feast of the trumpet 454. When Elijah's spirit came upon the man, upon this man, Moses will be the same person. Exactly. Now, in one person, two natures. In one person, 2 spirits include the spirit of Christ, the spirit of Moses, the spirit of Elijah, and the spirit of Christ in one person. Amen. So William Branham, we are wafika emumbathazo spirit. Khona ukuze azokuhlanganisa amaJuda azokuhlanganisa iGentiles. Kwenzeka that 7th mystery. Amen. Now the feast of the trumpet, 315. Those 2 prophets are Moses and Elijah according to their works, being the pretenders again. Not physical bodies of them, but their spirit, but their ministry. But their ministry. The prophet says that has always been their ministry. Remember, the interpretation of what the Baptist woman was saying, that said the Lord, within 3 months, there will be a spirit of Moses, the spirit of Elijah, and the spirit of Christ ministering in this tabernacle. William Branham said, there it happened perfect. He became a son of David. Amen. As I was with Moses, paragraph 229. Uthi 2 straight sermons. I brought natural Israel and natural Israel. Supernatural Israel and natural Israel. You see, 2 straight sermons. I brought supernatural Israel and natural Israel.
Now William Branham utshilo. Now wenze kanjani? Isibonelo sithi the Feast of the Trumpet 144 uthi phakathi. Now this calling of the Feast of the Trumpet, approaching of something. Notice Revelation 8 verse 7. If you want to write down, we notice the first trumpet there scattered hail, blood, and fire upon the earth. And just exactly with Exodus, when God was calling his people out of Exodus. Now, kwaba kwizibetho phezu komhlaba. Kwaba kwizindikitha zokufa. Abantu baqala kuba kufokuthela okungaka. Now uThixo wenza the same thing awayenzayo. Amen. Now, not because of busy bandla le Gentiles, but udilishana nebandla lamaJuda. Amen. Ngoba ugqibile ngebandla le Gentiles. Amen. When God was calling his people out of Exodus, you see, why kwaba kumlilo, kwaba igazi, kwaba isibetho esikhulu. Amen. Now, the reason that the seventh trumpet does not apply to this text and this age is because it's to Israel only. Now the seven trumpets are open under the sixth seal. Yes. The time of Shemeli sixth seal is that time of Shemeli trumpet, the seven trumpets. And the seven trumpets as nando ones and the Gentiles. Yes. But the seven trumpets is nando ones and the Now Zaza's spirit is in the Nipakuye. The spirit of Christ. So the spirit is Moses. The spirit of Christ. So the spirit of Moses. Moses and Elijah. As the ministry. Yeah. Amen. Yes, seven trumpets. Amen. Amen. Now, the seven trumpets are open under the 16. The Feast of the Trumpet, paragraph 64. Now, if I came with the message of the Pentecostal, I will be in the Laodicean church age. Yes. To show with William Branham, one step up, out of the seven church ages, the Laodicean church age. Now I sang with William Branham. Yeah. So listen. Now William Branham a division in the seven church ages. Yes. Udivision and I get gift. The prophet. Yes. The major prophet. Yes. Then now it's seven happy. With seven church ages. Amen. After that, he became a party. Amen. Amen. Then Uzi now Tiko no kwake. Incarnated a body. Now incarnated a body. Udilisha na ngona majuda. Now icapping stone pana. Chagas use palace. But Utiko yena ngomnokwa udilisha na abafoba. Abafoba ko. The brothers as Amen. So yes, seven trumpets. Yes. Now, imfundiso ye seven trumpets ayizi kwi-Gentiles. Imfundiso yamaJuda. Imfundiso eya kumaJuda. Ngoba uWilliam Branham akakhambi phinda abuye futhi abe ngumshumayeli kwinhlanga as umuntu. Uthe wagqiba ukusebenza umsebenzi wakhe kwi-seven church ages akaphinda ngowangumuntu. Khangaphinda bengumlungu okanye beyi-Indian okanye mhlambe beyenye into. Kodwa na umuntu ngumuntu ngenature kuyo ngelo xesha. Uye wabuya wanenature kaThixo. WanguThixo dilisha namaJuda. AmaJuda abona imvelo kaThixo kulo muntu nguWilliam Branham. Amen. Amen. Now,
ndisa nemessage yamapentekoste ndiyoba ndiselawudike. Iyasibonakala bakakasolawudike nembulo. Now, it is the calling of the gathering of the people. And now there is only one significance in here that I want you to get it. In a few minutes is where you will see why this does not apply to this age that we are living in, the seventh trumpet. Yes. Sorry. I know many people different with that, but I know it's this, I know it. Not because I'm saying you are saying it, because I did not get it from myself. My thought is not my own. Ever what it is that told me. If it's wrong, then it's wrong. But I'm not telling it by my own. Oh. It shows who incarnated. Yes. Yes. And I'm telling by what somebody else said. Amen. So njengoba mina ngapha kuye kukhona uthethayo. I'm telling by what somebody else has said. That somebody else, it's God. Amen. That spoke to us and done all those things that he has done and appeared. Now, 147, the gathering of Israel is the trumpet. The trumpet is gathered in Israel. William Branham said, 2 straight sermons. Yes. I brought supernatural Israel Yes. and natural Israel. Yes. The very first trumpet sound, blood, fire, hail, and everything scattered the ground. Yes. What was he doing? Bringing Israel out of the spiritual Yes. Egypt Exactly. to homeland. So, what is the spiritual Egypt? The spiritual Egypt is the whole world. Yes. The spiritual Israel, ngabantu abachithwayo abangamaSirayeli, by the ministry of William Branham, yes, 7 thunders, like the 7th trumpet, bazobuyiselwa, ba recognize Messiah wabo, oku William Branham. Amen. Amen. And now, this point is the question and answer, so it's COD 2, 3, 5. I trust that he is coming from the east. That's the way he is from us now, with his in his hand, with his in his hand. Then I want to be gathered in there. I have sent a persecution here and sent a persecution there. I have run the Jews and drove them as hard as I could. No. Now, William Branham, we are over. Yay. Now, Utanani. Now, it church today, ilinda amadoda amabili bathi nabathi basese college. Yay. Zithi ministers zithi basafunde college. Kulindwe uMesiya. Kulindwe uMoses noEliya ukuba bakhule bantu boshumayela kwaIsrael. But yena uthi yena descend persecution there. Descend the persecution up. I drove them hard. I drove the Jews hard. Ukuba babuye ezweni labo. Ndibakhupha ku supernatural Egypt. To supernatural land. To supernatural homeland. Amen. And I have drove back in my Jews
in the United States, which they won't escape from, has already received the Holy Ghost. What is the Holy Ghost? There's a difference between the Holy Ghost and the Holy Spirit. William Branham was dealing. Christ bedilishana the 7 church ages, the Holy Spirit. But that the capping stone, that is the Holy Ghost. What is the Holy Ghost? The Holy Ghost is when the Spirit Salom to the caterpillar was the wafa sabuya sangena plomta incarnate long by the Holy Ghost. That's why William Branham said to receive a Holy Ghost is to receive a man. Is to receive a person. Now the person of the Holy Ghost. William Branham uthethe kakhulu the person of the Holy Ghost. Now William Branham, he was the person of the Holy Ghost. Now in that person of the Holy Ghost, all Jews that living in America, they recognize the sign of Messiah. Ulando in William Branham. Amen. Now, they have drove back in. After I have run the Jews and drove them hard as I could. And they have drawn back in. My Jews in the United States, which they won't escape from, has already received the Holy Ghost. The Holy Ghost is the Spirit of man. Jesus, there's the Spirit of Jesus Christ, incarnated to other men. Now they received the person of the Holy Ghost. But I have got all of 100. He said so. He said, I have got all of the 144,000 standing there. And that's going to receive the baptism of the Holy Ghost. Now, kasi William Branham use ngumprofeti wenhlanga. Kuthena zabane statement yasitshoyo malunga neJews. Why now yena I have got all of 144,000. Ngubani kanti belindele 144,000? Ngubani obe-expecte 144,000? Ayinoyehova. Kutheni singenokwazi ukumbhaka uYehova esemntwini? Amen. Kanti uRevelation chapter 5, Revelation chapter 8, Revelation chapter 10, usuka kwani kuyochapter 7, akuthethwa ngoYehova laphana. Why sizobambeka nawe emzimbeni womuntu kwiverse ngoba now ithe uYehova wakwi-incarnate amen. uYehova uthe wakwi-incarnate indoda enguWilliam Branham. Sasuka samazi uYehova. Namhlanje mamela bazalwane, asilindelanga namhlanje rapture. According to this spoken word, I challenge any brother. Mhlala naye phansi sibonisane, asalindanga rapture. Amen. Asalindanga the second coming of Christ. Asalindanga zonke events zibalwayo. Amen. Nakubuyiselwa kwamaJuda umzekelo, the two witnesses azopheka kumaJuda. No sir, asilindanga lonto. I'm willing ukuhlala phansi nebrother phansi sibonisane, asalindanga lonto. Amen. Into silindileyo phezu komhlaba uWilliam Branham athethileyo ngazo. Amen. I-promise yethu today, atomic bomb. Between the believer and the unbeliever. Now ndizawubetha i-atomic bomb umzimba wamachithwe. Just like isikole besandobulala umuntu izolo. Amen. Naso isikole sibethwe i-atomic bomb umzimba wakhe achithwe kodwa suziya kwindawo eyi-1. Kodwa ihlabathi jonga today uthe kuqala unyaka 2026 kwakhwe imbubhisa abantwana besikole besiva ngetrans.
i-transport izaphela. Every day kwathukwa isiganeko esibe kwenzekayo. Every day. To shows ukuthi inceba kaThixo ayisekho phezu komhlaba. Ihlabathi likwi-judgment. uThixo uyaligweba elihlabathi. uWilliam Branham wemka phezu komhlaba engasathandazi nge-America. Waxela phambi kwebandla ukuthi ndimile ngothandaza nge-America. Amen. Ngenxa kokungcola kwehlabathi. Naw intshumayelo yakhe ekugqibela wabeka ityala phezu kwehlabathi. Wathi ndilibeka ityala ngoba liphinde lambethelela kokutha. Ngoba ningakhongazanga likwazi ukumbona. Abantwana abazibiza nge-message of the hour kodwa baphinde bambethelela again kokutha. Amen. Naw ihlabathi liveza ububi, liveza umgubhisi abantwana. Kuba nekhala umntwana wakhe ephuma ngomnyango ubungaba nozobuya. Awukwazi ulala uba nekhaba ngenzeka nantoni na. Wayi umoya oyingcwele umuvile kwihlabathi. Iyi-one indawo angafuna khona umoya oyingcwele. It's a bride of Christ. Yona ndawo angafuna khona umoya oyingcwele. You know, ukufa kuzakufumana. Andikhathanga nobuphi na. Ukufa kufumana. Uyibeliever, awuyobeliever. Atomic bomb izakugada. Amen. Ngoba uThixo wasimisela lona. Singazifunda zonke into zibhaliwe. Only thing elinto ngamaKristu. I mean it's atomic bomb. Now yakubetha atomic bomb. Uthi William Branham uzoba ngathi ungena komnye umnyango ngomini. Uthi izulu kufitshane kakhulu litoo close apha kulo. Ungangosuka apha ungene kwenye room. Uyothi kwelacala ubamba nezandla kwelacala. Amen. Now but every trumpet sound under the sixth seal. Yes. The time when Shumeli sixth seal was Shumeli trumpets. Under the sixth seal, persecution of the Jews. So uShumele kwinhlanga wagqiba ngenhlanga washumela kumaJuda wagqiba ngamaJuda. Amen. Now in Revelation chapter 8, begin with 7 verses. All was the calling out of Israel. Israel, the natural, in Egypt. Now, it's the calling out of Israel. Now, it's a calling out of Israel. Yes. In the spiritual sense. Yes. Yes. Amen. He was making them ready to come to feast of the atomic mate. Now the Israel, the same spoken word of style, this spoken word is now Judah. The same Holy Ghost is the same Holy Ghost, is the same Holy Ghost. I am William Branham would ngendlela iJuda lazisanga le message kwinhlanga is the same thing. Inhlanga izothatha imessage ise back kwiJuda. Amen. Ibhaliwe kuspoken word. Amen. Now, but in ministers are today zishumayela ziflori zishumayela zibandla ukuthi uzothunyelwa amaJuda amabili. Now silinde uThixo uzovela esibhakabhakeni. Benze ibandla libe relax. Whereas the time ixesha liphelile. It's time no more. But now the text you relax kakhulu noma sicini. Amen. The same thing eyenzeka kumaJuda kwa-Israel xa sikwele uYesu Kristu wayiphani is the same thing eyenzekayo. Abantu badinayo uYesu Kristu benespoken word. Amen. Abantu badinayo uYesu Kristu bayamrejecta kodwa ispoken word banazo. Ngendlela kwenzeka ngayo, ngendlela uYesu Kristu wafika ngalo kwaJuda is the same way yenzekayo today. Kwinhlanga. Inhlanga zimshila uThixo. Amen. Now, kukho amadoda azenza pastors, young pastors, umuntu wasispokonete ezibini ne-English. Ngabantu abaflowayo kwi-pulpit. Uyabona singamadoda athintithayo. Ngabantu abathetha kamandi.
nabathatha nawe ibandla balisa straight esihogweni ngoba bashumayela iBhayibheli without revelation. Amen. Now ipastors zakhona azikho day mamela ufuna ukuchazela. Uyayazi unkosikazi yami yazi album yapha endlini. If ubona utata katata ubona la ntsobi pha kutata. Uyabona manje lo ngunyana wakhe. Then umfundisi xa ifika pha endlini eTranskei xa ibona utata uyayibona intsobi kindle lo mfana uyafana natata. Amen. Uthetha ubuso nendlela enza hama nguyise. Iba njalo natural. Na supernatural. Iba njalo. Njengoku Yesu wazalwa nguThixo. WanguThixo sentwini. Na uThixo uthi xa ibiza amadoda, kesibone sithi amadoda abiziweyo. uThixo xa ibiza indoda uyayithatha ayisuke ayifundise indlela zakhe ayiqaqeshe. uThixo ayigosise ayothulela ijoki binaye ekhathe ayibeke yakhe ijogo yazane noThixo straight. uThixo loo ndoda uzoyithuma ayi-ordayine. Amen. Mamela uThixo ayi-ordayine. Then now loo ndoda liyoma phambi kwebandla. Loo ndoda inoyise i-ordayiniwe spiritually. Awuphumi kuba ndixabene nopastor Gqirha naw ndiyozimisela ibandla ndisoqonda ndiyotsalela ipastor naye nginomgogwana ndithi mayi-ordayine. In-ordayine ndifika phaa ndigobile nonkosikazi wam sigalela i-oil kuba naw ndifuna ukuthabatha ndi-anointwe yi-anointing yasesihogweni ukuba ndiyise. Amen. Ndisukuhlambi kaKristu ndimsesihogweni. Amen. Indoda iyazalwa. Mamela mkhonzi kaThixo. Indoda iyazalwa indoda spiritual. Nawe uyifundisa indlela zikaThixo khona in order uba yona izokwazi uba izale. Awuzali ungazalwanga. Indoda, mamelani brothers, indoda iyalawulwa. Indoda iba nomkhokheli. Kumele indoda ikhokhelwe khona ukuze nayo izokhokhelwa. Inye into nayibona phezu komhlaba ingakhokhelwayo engumaziphilele umpukane yodwa ayina order. Iyakwazi ukuthi idyume etini into ekwazi impupuzele efestileni impukane yodwa into engenayo i-order. Kodwa kujonga imbovane nezinye izinto kubakho i-order. Kwenza umngcelele kuthini emazulwini kubakho i-order. Inye indoda eyaphumela kwi-order yindoda ebasiwa nguLucifer yasiya i-order. Izinto zaqala i-order yaqala ezulwini kwabakho i-order zalandelelana. Amen. Basiwe emhlabeni kwabakho i-order kwabakho ulandelelwano. Kodwa Joshua uhamba phambili ubeke nawo amadoda phambili aqula ingoma. Amen. Ujikelezwe. Amen. Indonga zeJeriko yayi-order kaThixo bajikela izindonga zeJeriko for 7 times. Amen. Thina besizinhlanga singazani naThixo. Thina besihalatha thina sihlala ecaweni. Bavela indoda ya-order. William Branham wasikhupha ecaweni wasifaka kwi-order. Even esemasibonela sininci imbovane uyofika zihamba nge-order edumbeni. Ngabantu abavelaphi aba? Bavelaphi abantu? Banesibindi sokukhokhela umhlambi kaThixo. Baphatha ispoken word. Baphatha i-7 seal. Bafunda ngesikolo. Bafunda izinto zikaThixo bengenaThixo. Uyifundisa njani iBhayibheli ungenaThixo? To know God is to know the person. You have to listen to God. Amen. Ngabantu abangafuna ukukhokhelwa. Ngabantu abastep out. Nangongo 2026 bazoshiya ii-pastors zabo ngoba bafuna ukukhokhelwa. Ngabantu abashiya ii-pastors ngoba sifundiswa this and that. You know what? Oyena mntana othe wahlala wanyamezela. Amen. Wanyamezela imfundiso yepastor. Mamela ipastor imiselwe nguThixo. Amen. Yikuthiwa yona ayilali. Amen. Ayilali ebusuku ngoba yona ayithwele isoul. Isoul yakho kumele ithwalwe.
akomphefumulo uzihambelayo kumele athwalwe mamela mkhosi kaThixo mhlawumbe ndiyifundayo William Branham uthi nina even no Paul uthi William Branham nina lesisithaba secrown yami jewelers kwithrown yami amen uthi ekwimkhosi kaThixo uthi ekwipresence zamazulu amen abuza uba now uphu Kristu athi ndifuna ubona uYesu uthi awukwazi umbona ungaphesheya ayinguwozoza oyozoya kuwe nguwozoza kuwe kuthiwa uzoza kuwe akugwebe ngendlela onze ngayo khupha isifuba sayo lana ithi if abakaPaul obani abakaPaul kubakho abantu babantu bakhuntu nabantu bakhe if abakaPaul uyongena pha ngokabantu uyongena ezulwini ngokabantu kubakhume unatheni uthi nina niyincwadi yethu ebhaliweyo mamela mkhonzi kaThixo ngendlela umuntu azalwa ngayo uzalwa unomama umama akubethe umama nosono nepastor kumele imaphi ekubethe uphume pha emnyango udizi ubethe ipastor mamela ndiyafuna ngisanda khulu kuyo khona uzohlala kodwa kaThixo wathi uYesu Kristu kuPeter jikela emva kwamsathana wakhubeka uPeter kodwa uPeter wathi sakuyaphi na awamazophila amen sakuyaphi amen now wena uyazazi bana nxa uphuma kule pastor uphuma uyongena kwenye pastor wakhubeka kule pastor uphuma kule pastor uyongena kwenye uzibona nawe ndimdala ngokuzenzela ibala What a mess. Singama